balikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RDN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, kan San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na ng binigay buhay. Dito na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo ba, mas na-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi di ba ang sakit sa kamay maglaba, lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mantsa. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan, nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol, nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mantsa. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mantsa agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mantsa. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahig. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot mga idol. Kulang ba minsan ng confidence pag tinitingnan ng skin sa pictures? Nako, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Politika ni Philip Maracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. At sa 13 nakita kan bulan na Enero, aldaw po kita nin Lunes. Kaibahan niya to sa lado technical si Chavi na obra. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Termina sa nabagang malumlum na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Epekto pa man girara ini kan share line. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa Barangay Santo Niño, digdi Ciudad Can Iriga, igwapang segunda dia, belated happy fiesta. Sabi ko duman ki Mr. Eddie Carino, mamimiesta ako kundi di ba naghuraw sa uran kaya di kita nadagos. Sabi okay lang. Kaki Punong Barangay and Liga President Antonio Serrano. Nagbuno patida rin kanding. Hindi garo kulang sa bisita ta. Grabe baga so pagbagunas kan oran kasudma. Kaya ingat-ingat po duman sa satuyang mga kababayan na yaon sa kababaan na lugar ta talagang ngunya ng mga panahon, igwapang mga baha na banwaan, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Diyan nga ni palan sa may sangay, igwaman na nag-apaw na naman ang spillway. Tapos duman sa Karamuan, grabe ang baha. Kaya mga klase sa gabos na level. May pinaluwas na memorandum si Marilyn Ku, na alkalde ka na banwaan po nin Karamuan na mayo nin klase sa gabos na level ngunyan po ang pagkaldaw dyan sa Karamuan, Camarines Sur. Saro sa mainit man na nagluwas na barata ngunyan digdi po sa Rinconada area dyan sa banwaan ka na Batu, Camarines Sur. Na sagkod ngunya nagahalat pa nin kasimbagan ang sa tuyang mga kababayan. Dapit digdi sa nagluwas na naman na barata na subuot igwang mga pigparataragong food packs. Nahali sa DSWD dyan mismo sa warehouse ni incumbent Municipal Councilor Dado Zorilla. Ang tiyuon ni incumbent Mayor Junjun Zorilla. Pero nakakaagid man po ang pangyayari duman sa siyudad Canaga. Itong nagluwas na barata duman sa warehouse ni Congressman Gabi Bordado. Picturean kaya na igwang mga luluwas na kinahon na food packs hali sa DSWD. Pati ang DSWD dapat po investigaran kay ni. Ano yan ta arog kayan? Ano ta pigdadaranin da sa mga politiko? Yan kaya ang problema. Bako dapat dyan sa mga politiko ninda pigdadara. Idirekta na yan sa mga nangangaipo. Ano na nakapatian mga yaon po sa DSWD nagpapagamit sa mga politiko. Yan po ang problema dyan. Kaya minsan kadakol po kan mga food packs na daiman na itataong tultul duman sa mga nangangaipo, duman sa mga nagtitios, mga nagugutom. Na ini man na DSWD, imbes na idirekta na sa tao, pigpaparaparagi pa sa mga politiko, digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Ano yan? Bako sa naman kayo dan inaagyan kan mga food packs na yan, si ano yan, incumbent Municipal Councilor Dado Zorilla dyan sa Banawaan kan Bato. Maskinganan provincial government kan Camarines Sur, inaagyan man yan kan mga food packs kan DSWD.
Kaya lang, ang problema lang, namumuliti ka, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Dapat kay ito pa yan pinag-release pagkatapos na kan mga kalamidad. Ngunyan kung ano-ano na ngunyan na mga eleksyon na nagruruluwas na ang mga arog kayan. Ayan po, naghaharanapan yanin butas, both side kan mga politikong ini, digdi sa probinsya kan Camarines Sur, ang paguna nindo, abang lilinig naman kan iba. Lalong-lalo na nayaon sa provincial government, ay inda de kita parambugan kan mga style nindo. Ikaw baga kamong paramonitor, tanganing ang kalaban, iula. Parehas man kamo nag-aaranapan in butas, ay di nga ni pagparambugan ng mga tao digdi sa Camarines Sur. Nagkataon sana na nahanapan ninyo in butas ang mga kalaban. Ito nga ni, kan panahon, igwaman pinalapa si Congressman El Revilla Puerte bagang mga bagas. Naday man ipinanaot, harayo pa sa eleksyon. Pag ma-eleksyon na ka, biglang nagbuburatuan ng relief, dawa mayong bagyo. Yan po ang dapat na bantayan kan mga kababayan niya to. Baka magparalinig-linigan, puros man yan may mga anomalya. Maski ang kalaban, dahil mga nakakaposisyon, igwa ng mga anomalya, yan ang problema kaya sa Satuya. Ano pa daw ining mga nasa posisyon na. Kaya sabi kan mga namamanuan, ay puro man ngayon may mga bata na itinatago. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya di kita magpara inisipan. Grabe ang politika, digdi sa Camarines Sur. Nasasakripisyo ang mga namamanuan na mga taga Camarinensis. Pareta Asin Platica ni Philip Baracena. Puro man yan may mga anomaliyang ginigibong niya ng mga panahon. Kontrol tulan sa nandalagan kan politika, digdi sa Camarines Sur. Bako managayo katios kan mga taga Camarines Sur, kulang ang malnourished. Nagluwas baga, nakadakol kan malnourished sa Camarines Sur, nangangahulugan, kadakol kan gutom, alagad kadakol kan pigpaparatagong mga panrelief. Ano yan taday pinapanaong tultol? Masulong tan DSWD, may mga pagkukulang sinda kasaalan sa mga arog po kayning nangyayari. Bako sa naman ang politiko, pati ang mga ahensya kan gobyerno, na iupuan nasa likod kan pagtataonin mga relief na ini, may anomalya. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya nga yan na iba, nawawala ng tiwala sa DSWD kung minsan. Tapig paparapaagi man sana sa politiko ang mga programa ninda. Ginagamit baga maski nga niyan tupad. Ginagamit man kan politiko ining patrabaho sa tupad kan Department of Labor and Employment. Yaon po dyan ang problema. Taigwang mga tagalista. Nakapot kan mga politiko, dapat ang tagalista bako nang kapot kan politiko. Ang aning maraysa na ang dalagan kan pagtao kay ning mga ayudang inihali sa gobyerno. Na bako man dang kwarta yan, bako man yan kwarta kan politiko, ano tasinda nagmamaniobra. Yan po ang dipisil kaya digdi sa tuyang nasyon. Kumbaga, ang iba po mga politiko dahil supog. Dawa may mga kaso na, mayong kasusupgan. Nagkakarandidato pa nga ni. Ang iba, kundi dahil pa mga convicted, araw kikibuloy. Kaya, iyo po yan ang nangyayari sa Tuya. Pati ang justice system, bontolon ang proseso. Pag makwarta, piglalaygay ang kaso, yan ang katotohanan dyan. Kaya kadakol kitang mga abogado. Ang problema, ni ba man ng mga abogado, pag nabangalanan ng kwarta, ay baraliktad baga ang kaso. Kaya pag naging abogado ka, madali ka man magyaman, lalong-lalo na kung tataw kung magpaburo baliktad kan kaso. Napapatama mo ang sala, napapasala mo ang tama.
minsan baga, dahil taman mabasolan, di ba, ginagadan ang judge. Kung sala man ang hatol, siyempre, maraot bagayan sa buot. Masimpil na pagparaisipo na hinatulan ka na mayo ka man kasalan. Tapos kung naguhugas kamot pa, ang huwis. Yan po ang problema dyan. Imbis na mapakarhay ang sistema ta sa paggugobyerno digdi sa satuyang nasyon, kadakol kan mga ulang. Naiyuman sa naan nagpaparoro kan sistema kan sa tuyang gobyerno imbes na mapakarhay. Pero kaya nan mga politiko, an iba. Kung mga tultul an isip ka ini, di magpapararulukuhon ang tao. Papararuluko ba ganindo ang mga nagtitios na Pilipino? Ang masakit pa dito sa mga tios yung naluloko. Ni ba kaya may pagkaoroag taon ang ibang mga politiko digdi sa tuyang nasyon at ang aning agta na inaagta pa. Yan po ang problema niya to, kaya rin mababago ang sistema kan paggugobyerno sa Pilipinas sagkod na mga nakatukaw sa puder, mga sablok, tapos sakim sa kwarta, mga poderoso. Abo na lamang magkaharali sa indang posisyon. Na kung niisipon, dapat ribayan naman ano ba, mga gos-gos na nga sa politika ay manag-aasinso ang lugar. Yan ang problema niya to. Nadakol mga hobe na pwede man magserbi, tultul pagad kung iwan magserbi, kisa digdi sa mga nakatukaw sa posisyon na ba, mga gusnab na. Mga retirado na, tapos dahil pag-iraray nag-uuruntok. Masiram ang posisyon. Pag nasa puder ka, nagray na ngod ka buhay. Dawa ito ng mga ngod tapig para agta ninyo. Maray sana kamo, abo basang. Di sana siyudad kan iriga. Turuya baga sa mga para tri-mobile kay Vice Mayor Edsel Di Maywat, sabi ngaya mapapakarhay kami, mala ngaya sa kudngon niya niyo man giraray, mas malala nga nga ginigibo ay Santissima. Nga siya pakatamyang kung maula nga siya ni Consi Gigi Vargas. Dahil lang sa kuya manggot si Vice Mayor Edsel Di Maywat, kita sinasabi talang ang katotohanan, ayusunin doon mga prangkesa kan tri-mobile drivers and operators digdi siyudad kan iriga. Tani ba pigpapara padipisilan, garo man sa nakan panahon, iyuman palan, mas malala pa nga ni dangon yan. Kaya, waday nga ni kita magparasaragin-sagin. Turol-tulan sa nang dalagan na mahirak man kamo digdi sa mga nagkakayod na, di ba? Mayo ng pasayro ta, puro na sa naman tri-mobile digdi sa siyudad kan iriga. Tapos papadipisilan pa nindo sa pagkuhanin prangkesa, babrasuhon pa pag naris ang kalaban. Lalay gayon ang prangkesa ay pambihira. Ang panahon ba, ginibo na yan. Dahil naman hindi pagparagibuhon ngunyan. Kasusupog. Kairak man, duman sa mga tri-mobile drivers and operators, digdi po sa siyudad kan iriga ng mga nagkakayod. Kaya sinasabi talang ang katotohanan, yan po ang totoong nangyayari. Kahali man yan sa mga para tri-mobile. Kung ano ang namamatian ninda ngunya ng mga panahon. Namamayo kan try po si Vice Mayor Edsel Di Maywat. Tapos ang chairman kan Committee on Public Utilities si Consi Nicky Lagrimas. Karahayon tabi nindo ang sistema.
masupog, mahirak sa mga para-try-mobile na mga amigo tasin amiga. Igwa man mga nagkakayod na ni babae. Pero katubo ang lalaki ang driver kan try-mobile. Mustaman palan ki Mayor Lacoste yaon kan kumpleanyo ni Reverend Father Buboy Abanyo dyan po sa Our Lady of Miraculous Medal Pares, Santiago, digdi syudad kan Iriga. Babad man si Mayor Kampang sa mga kapadian, tapos sa mga parishioner kan Our Lady of Miraculous Medal. Pati ni Mayor, pakuman baga nga kang taga-sadi. Kaya man niya ako na pangirit kita kay Mayor kon minsan. Nagsusubasa naman si Mayor Lacoste. Ay, belated happy birthday palan ki dating Congressman Sal Fortuno kan Rinconada area. Field Report! Ano, nasa linya man si Karondang Raquel, pasok. Salamat tadi karon dan pilit marinaga sa mga kinsa nagantabay sa last sa programa sa sapuyan dugo ni informasyon sa lokal. Aabot man sa 1.3 billion na pondo ikinagama para sa pagtaon ni financial assistance sa mga lokal na parauma. Siguro sa naging kapekan ni Department of Agriculture Legal Spokesperson Novilla Garin na nagdugang ang nakolektar na taripa ka mga imported na bagat, kaya nadugangan na alokasyon para sa riyon sa irang naman ang Rice Competitiveness Enhancement Program o FUND. Ikakartulo na abutin sa 186,309 na registered farmers sa irang sa registry system for the basic sector in agriculture ang magiging beneficiaryo kang nasabi ng ahensya. Ang mga initabi kayo ng piligtad sa bilining daga na nagtatanong sa 2 hektarya pababa na pag-araman man napapaiwasan pa ang Rice Competitiveness Enhanced Fund para sa taon 2031, magiging kuman na ipinag-anunsya sa naunang pisa ng ahensya na dati halos 5 billion na ayuda nilang kawan inipasil naman sa 7 million pesos. O beso kainin ng mga palangkawang produksyon sa pangitang pagbakal ng mga farm input at iba pang pangangaipo sa panatanom na makakatabang sa sapuyang mga parauma. Dugang na Bareta, sila Dumukal, para sa RTN, si Era Chulanda, Takang Cáceres, reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Halik dyan sa luwas. Sasagibuman ang Department of Social Welfare and Development kana pilot testing kan Unified PWD ID. Sigun ki DSWD spokesperson Irene Dumlao iniyan na tanganing masawata ana paghiwas o paglaganap kan mga peking PWD ID asin man illegal na paggamit kay ni kan mga taong mayo man na kapansanan para makakuha ng discount at din iba pang benepisyo ay pangyayari. Huwag man pala narog kayan. Ibahan sa pilot testing and application verification as in approval process kan Unified PWD ID. Sa presente kaya maniba-iba ang itsura kan mga PWD ID depende sa local government unit. Magkakaigwaman ni standard lock o sasarong itsura sa Unified PWD ID na may security features arog kan radio frequency identification o ining RFID, RFID. Magayon, pag-arog kayan, nganing dahil man mapiratan mga DSWD members o ang mga PWD. Ano ta, pipirataw na pati ang DSWD. So mga PWD, persons with disability, arog ki Karondang Jonathan Oliva. Masakit yan kung mapirataan mga ID. Bako umampalan PWD, igwang ID ay santisimang buhay tayo ni.
Ano yan? Taday nasasara kan DSW diyan mga arog kaining bagay. Igwa pagiraray na mga nagkakalusot. O yaman po ang barata halis sa OCTA, Inflation Food Top Concern of the Filipino. Based on the results of the OCTA Research fourth quarter tugunang masa nationwide survey released yesterday, 56% of adult Filipinos consider controlling the prices of basic goods and commodities as a top national concern. This is a significant drop of 10 percentage points from the 66% registered during the third quarter of 2024 anang OCTA. O sigon sa OCTA, following inflation, 44% of Filipinos are concerned about access to affordable food, improving or increasing salaries 36%, lifting poverty 34%, and job creation 29% only Concern for the salary argument is that it has slightly decreased to 36% from the previous 39%, while the concerns for job creation have also decreased by 4 points to only 29%. According to OCTA Research, the survey was conducted from November 10 to 16, 2024 through face-to-face interviews with 1,200 respondents aged 18 and above. Kaya grabe pagiraray po na inflation digdi po sa tuyang nasyon. Puon palangon yan, mayo po nin misa sa Lambang parokya na sakop kan Archdiocese kan Caceres. Ang mga padi magkakaigwanin na retreat. Tapos po yan pits sa 17. Ngunyan na ano yan bulan. Kaya sabi kan ibang padi kung minsan dahil namo na ngayang magadan ta mayong mamisa sa mga ilulubong. Bihira. Na daw kung ilubong na daw mag-agi sa misa, pwede manggayod yan. Ayaw pang gastos kung minsan. Naputong ko daw kayan an padi. Paano pala niya ako yung pader kung ilinubong dahil nag-agi sa Indo? Ano ba ang reliyon dahil man pigpaparamisahan? Ang Katoliko sa naman na nagpaparamisa. Pagkatapos kan misa, lamisa. Maggadan, magbuhay. Firming may lamisa baga. Ano ba man mga may kurukaya sa buhay, paklans na sana. Katapos kan lubong, ipapadara na sa naso mga paklants. Yan po ang mga tradisyon kan Katoliko na talagang makonsumo pag abot sa mga okasyon. Kadawa nga ni Gadana, kung minsan pinag-iingkaman pa kan mga buhay. Digdi po sa tuya, sa Romano Katoliko, digdi sa Pilipinas, kadakol kitang mga okasyon, poon bunyag, kasal, birthday, anniversary, gadan, kaya magastos bagaan maging Romano Katoliko. Hindi na sa tuya man kaya yan kitang kumbaga mga Kristiyano nasa kamutaman kung gusto kita magparagastos. Sabi nga ni kay itong sarong parahirahin in computer dyan sa Banuan kan Bao.
Sampulong taon na nga, pinagbunuan pa nin orig itong death anniversary. Yan problema kan mga Katoliko ta, grabe nga gagastos. Abi man kan sarong dating konsyal sa Banwan kan buhi. Papara greeton nga dyan sa social media na happy birthday in heaven. Ray lamang nga kung suginibo kang nagbe-birthday yan in heaven, talagang makajos. Iba nga niya, grabe pa ang kalukuhan digdi sa kinaaban. Tapos magpaparagriton duman sa ikaduwang buhay at ang nga gadana, magpaparagrit pang happy birthday in heaven. Ay, pambira niya ako pag-arog na kayan. Minsan ang social media kung ano-ano na bagang paggigibo. Kaya ngunyan baga, nagluwas na naman ining tupad, tapos ining akap, ining pong mga ayuda na pinagtatao kan sa tuyang gobyerno. Nagrereklamo sa mga trabahador ta imbes nga kami ayuda nagtatrabaho ta sigaan buwis mi sa gobyerno pigpaparakaltas. Uy, ang pagpaparatabangan ngayon, so mga dahil nagtatrabaho ng tultol, mga ugakon ay pambihira. Nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tadi, Karondang Pilit, nag-arangkada na kasugma, aldaw na Domingo Enero 2025, ang paglatag ng checkpoints sa Kodkang Communist Plan Ban para sa mangyayaring eleksyon 2025. Sumabot siya na po ng Mayo. Ano ang klaseng pang-abuso ng autoridad pwedeng i-report. Bago nangyari yan, nag-iga muna nito sa pag-umulay ang Provincial Security Control Center sa mga patakaran sa pagpapautot ng Section 32 ng Republic Act No. 7166 o mas bistado sa uphold na dyan pa kada best maabot ang eleksyon. Nakapanaman igita dito ng pilit ang pagbabawas sa pagdara ng anuman na klase o ng paagi ng badil o iba pang nakakagadan na sandata kada best may panahon ng eleksyon at panalang kung ibang pagsugot mismo sa opisina ng COMELEC. Sigun kaya sa nakita kapanayam o natin kapayagan ni Comelec Chairman, Camarines Officer, Atty. Noriel Badjola, sinasabi na kay Gaman ni exemption. Kung may man ako po ang patarong, pinapatunay gagamitin init sa isang trabaho o toll trades na inapod tabi kalang pilit. Mantang nagtutubig man ang opisyal na may magiging pang-abuso alagad, kung may mangyari man daimag at tubiling ipaabot sa Comelec Officer para sa magkakanitong aksyon na titibuhon sa Comelec o sa probinsya ni Camarines. Kaya sa informasyon, nalit sa location, Dr. Catherine, reporting. Salamat Geraray Tabi Karondang Raquel sa mga heras mo pang informasyon. Pana po kitang 38 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Man na tanyog kan makusog na pag-uuran na 6,000 na taga-suporta ni dating Albay Governor Noel Rosal kan magtripon-tipon ini duman sa Ligao City para sa rong prayer rally. Ini matapos ibasura kan Comelec and Bank sa iyang motion for reconsideration dapit sa disqualification niya sa maabot na eleksyon. Sigun kay Rosal, naggalas siya sa marikas na desisyon kan Comelec asin idudulog nindaan na kaso sa Korte Suprema para maghagad nin temporary restraining order. Yandras na pinag-disqualify man o kan Comelec tulong makakasabatan ni House Speaker Martin Romualdez doon sa Tacloban City ay napangyayari. Ano yan taarog kayan basta palan bakong ano yan pagkalaban madali on i-disqualified kan Commission on Election pero iba na naman na Malaysian tadig di sa Comelec
digdi po sa satuyang nasyon, magagi sa tamang proseso, dahil man po pagpara ipiton ang ibang mga politiko. Ang problema dyan sa probinsya kan Albay, haloy na bagayan, pabalik-balik sa naman, tapos pirming pigdi-disqualified ning si dating Governor Noel Rizal. Mayong katapusan ang politika dyan sa probinsya kan Albay na ulakita na palan, pati duman sa Tacloban. Kaya masakit po pag-arog na kaya ng dalagan kan politika niya to. Dahil ang para karandidato. Tapos, dahil na magpara-eleksyon ng aning mayong gayong gastos ang Nasyon Pilipinas. Minsan, dahil naman nagtutubod sa Commission on Election, ang iba niya itong mga kababayan, suyaan na. Tan Comelec ngaya, may magic pati. Pag-arog po kayan, nawawaranin tiwalaan sa tuyang mga namamanwaan dapit sa resulta kan eleksyon. Saka, lalong-lalo na sa Commission on Election. Napakarayon ang sistema. Imbis ka mong tubudan na malinig, fair ang eleksyon, dahil kung arog na po kaya ng mga sistema sa politika. Pati ang Comelec, nakikisaw-saw na sa mga politiko, ay masakit yan. Man palabi-labi, sabi nga ni Ken, irak man duman sa mga naapiktaran niya itong mga kababayan. Sarong bagong sirang na umboy na babayan nako ang nakalaog sa karton sa tubangan kantindahan ni Evangeline Gamora duman sa Avenue Street, Progress Home Subdivision, Barangay San Vicente, Canaman, Camarines Sur. Kaso oras alas 8 nin aga kan nagtalikod na aldaw. Darong tricycle driver nakahiling sa umboy asin tulos ining ipinagapaaram sa mga autoridad. Sa investigasyon, sarong nakasulot nin jacket ang nahiling na nagwalat kan umboy. Sa ngunyan, ang aki yun nasa pangangataman kan Rural Health Unit Birthing Clinic. Kung si Sayman an may nakakaaram kan pagkakabisto kan magurang kan umboy, makipagkoordinar na sana sa Barangay San Vicente, Canaman, Camarines Sur, asin sa pulisya kan Canaman, pambira hirakman. Kumbaga, mayo man kalagan magurang. Pag-arog na po kayo niyan mga ina ay masakit ngod. Kung tunay na inapaan apod kayan. Kung inaapo na sa nanaki sa gilid-gilid. Pagkatapos na buhayon, iaapon dyan sa kung sain na gilid-gilid. Mayo man kalagan na arog kay ning ina. Pag-arog na po kayan ang sitwasyon. Pinanauna sa nakuta duman sa mga mayong aki. Kaya itinaw duman sa bahay ampunan kaysa iapon dyan sa kunsay na gilid. Pag-arog po kayan ang ina talagang bako na yan na makataw. Galing arogan makahayop garo sabi kan iba inulpot sa nga tinuwaran. Aray kun hayop pero ang tao ay hirak man. Dahil na magparagiribonin aki kun arog man sa nakaya na iaapon man sa nakon sa insay na gilid-gilid.
Belated happy birthday man palan kay Ma'am Maricer Almilor. Kumusta man kay retired Air Force Alex Celeste, kay Grandi, kay dating kagawad Lowiliano dyan po sa Antipolo Old Nabua, Camarines Sur. Kay Ruel Macowel Olayon. Barangay San Juan, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Kumusta pa di? Nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat Adi Karanggang Philip buwa sa maray na pagkaaga. Tibad magpadagos man lang ang kamukha kang panahon. Mainit na, nagpailing na si Haring Taldang. Tibad man lang magdagos-dagos na. Tadakon na naman Karanggang Philip ang mga nag-aapaw na salog sa ngunyan na panahon. Malangani sa natad ni Baha sa mga oras na ini. Ito mga estudyante. Diyan sa Santa Elena Baras, napasabon ini ang sinisuniba pa mga agiyan kung sinin apaw ang tubig baha. Kaya maging malikay, pagapudan ka na otoridad, or nangunyan na sigyan uran-uran, mahal na sa tinampo, may mga porsyon na baha, maglikay ang mga biyaheros, ang mga motorista, talagang pwedeng magkagwapo nin aksidente pag kita naging malikay. Bono Karandang Philip sa tutuyang iba pang informasyon sa accomplishment kan Philippine National Police, ini po pinag-aapodindan na daily operational accomplishment from January 12 to January 13. Diyan sa Laucan Bicol Region sa illegal drugs, igwapo nin operation conducted sa RO, total arrested sa RO, asin man sa nakumpiska na Shabu, sa ROng kuya na nasa 6,800 pesos na kantidad. Kaya pong ang Shabu ang nakuha ka ng otoridad from January 12 to January 13. Dumangal daw. Sa mga wanted persons, mga operasyon na pinagkondusir sa Kabikulan, tulong, most wanted persons arrested duwa, as in sa wrong other wanted person arrested. Sa illegal gambling, sa wrong operasyon, pinagkondusir, and the total arrested person, Sharo. Sa loose firearms, sa release sa igot ng pangapudang unyan ka na otoridad, di magparaditbit kan sa indong badil. Orog na yan, kung wara kan magkatan kung dokumentos, sa kamo pwede po makasuhan sa pagbalga kat Comelec at ganpan na nagpuon na po formalmente at naglaw na kita sa campaign na period kung kasugma. Sa loose firearms, igwa po rin apat na pinagkondusir na operasyon, sa roan nagako, sa roan pinagdeposito ng firearms, marainit kung wala kang magkakanig ng dokumento, isurrender ang sa indong badil sa pinakaranit kong ipatura kang polisya. Duwa ang nag-surrender kan firearms, as in sa roan na recovered na firearm. Dahil naman pinagdetalye kung sa inyan, as in ay sayan naka-discovery. Basta ini ang daily operational accomplishment kan PRO 5 sa lampo ng Dumangal daw, January 12 to January 13, 2025. So yan sa indang operasyon dahil nag-umuraw Karandang Philip sa mga programa kan PNP, mantang na interesin ng Sirigot, urog na ngun yan na naglaog ng focus sa campaign period. And sa PRO 5, nagpapadagos ang traditional Monday flag sa rising and awarding ceremony kung sa apat na kabuan kan PNP natawan po rin award ngunyan na pagka-aldaw. Yan ang susunod yung mga dagdag na informasyon. Ilan na biyari sa reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mo pang informasyon. Hali dyan sa luwas. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Nakagat ka sa ayam? Irabox mo na yan. Nakalmot ikakaupos?
I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, ka-law office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog gan kabilya, angle bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad asin sigurado nasa tamang standards asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto sa Gungunyan. Tayo na sa Emluye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Dito na sa Emluye, tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Baik po kita rigdi sa tuyang programa. Panalang kitang 4 minutos antes magabutan alas 9 din pagkaaga. Oy, ngunyan man pala na pagkaldaw gigibuhon an laban kan Arriba Iriga. 40-up team of Honorable Mayor Wilfredo Rex Cuba Oliva advances to the championship of the Governor Luigi II Aguila Cup after a 110-63 annihilation of Team Lagunoy at the Perty Sports Complex, Pili Camarines Sur. Inambakan po ang team kan Lagunoy. Ako asananin 63 puntos asin 110 ang team Arriba. Kaya at yan alas 6 nin pagkabanggi maglalaban po sa championship games ang Baaw saka Syudad kan Iriga. Good luck sa team Arriba. Siyempre ang mga parakawat dyan, yaon man dyan si Engineer Monmon. Gibuhon po ang kawat duman mismo sa Perty Sports Complex sa Banwan kana Pili Camarines Sur at yan alas 6 nin pagkabanggi. Dan mana na sarong lalaki kan makuan bangkay o sarong para uma sa barangay Kabutunan, Lagunoy, Camarines Sur. Sigon ki Police Master Senior Sergeant Adrian Lerag, PIO kan Lagunoy MPS na nasambit ng lalaki, yun nagpaaram na mapasiring sa bukid, alagad dahin na nakapuli. Pagkaaga digdi na nahiling na lalataw-lataw na ang hawak kan biktima harani sa Bilog Falls duman sa barangay Kabutunan. Basado sa painot na investigasyon anod ang biktima kan makusog na bulos hali sa bukid pasiring sa lugar kung sa ininako ang gadan. Pinagtutubudan man ang dahilan kan pagkagadan kan lalaki yon pagkalamos. Dapit pa man sa nasambit ng insidente, liwat nagpagirumdom ang opisyal sa mga residenteng nasasakupan na maging mapagmatyag, lalo na ngunya na nakakamatinin makusog na uranan sa indang banwaan na nagdadaramanin peligro. Mientras na pinag-inganyo man kan na opisyal ang publiko na pirming subaybayan ang kamugtakan kan panahon, asin sunodon ang mga abiso na ipinapaluwas ka na sa indang local government units ng aning maiwasan ang anuman na insidente.
Nabagsak man ni Filipina mixed martial artist Dines Sambuanga ang Ukrainian fighter na si Alyona Rasuhaina sa pagampang kandua sa 1 interim women's atomweight MMA world title duman sa nasyon kan Thailand. Nagibo ni Sambuanga na naunang bita ng pagkagana sa ikaduhang round kan laban sa paagi kan pagpapauran nin kadakol na hammer fist sin elbow strike duman sa Ukrainian fighter. Dahil na nakabalo si Razuaina hasta sa pinapundo na kan referee ang laban perang segundo na sana antes matapos ang second round asin pig deklarar ang Pinay fighter kumugana. Huli sa pagkagana, pinaglalauman na makakampang liwat kan Pinay fighter ang presenting divisional champion na si Stamp Pertex para sa unification fight. Antes sa laban ni Sambuanga, pigdominar man ni Filipino Muay Thai fighter Islay Bumugaw ang laban kontra kay Chinese fighter Ran Longshu. Paagi tanganing ibulsa kan igorotan sa iyang kaduang pagkagana sa One Championship. Isla ang top Muay fighter sa bilog na kinaaban sa irarom kan 45 kilograms female elite division basado sa ranking kan International Federation of Muay Thai Association, so ining EPMA. Sigun man sa One Championship, may kukonsiderar si Sambuanga kumo enot na Pinay na nakapagbulsa ng MMA World Title. Saro sa mga local celebrities na si Inigo Pascual ang naapektaran kan wildfire duman sa Los Angeles, California. Sa social media account kay niya na pigiras na nag-evacuar ini kay ibaan pamilya. Nagpasalamat man ini sa mga fans sa sinkaparyentes na naghagad sa iya na update. Ipinagpangadji kay ni ang gabos ng mga naapektaran kan kasulukon sa naglalaom na matapos subotan sa indang pinag-aagihan. Magrumduman na maabot na haros sa 8,000 na mga hektarya kan kadagaan an natumtum kan kalayo duman sa Pacific Palisade asin kataid na lugar sa Los Angeles. Veripikado naman ang tulong impeachment complaint na naisuunad na sa Kamara kontra kay Vice President Sara Duterte. Kinian pigkumpirmar ni House Secretary General Regional Velasco kung saan ang tulong impeachment complaint ang dapit sa subot sa lang paggamit kan confidential funds kan Office of the Vice President. Sigun kay Velasco kan maisuunad ang mga reklamo tulos na pinagadalan kan House Legal Department kaya sa ngunyan na-verified na gabosan na tulong impeachment complaint. Igpayag man ni Velasco na nakatalaan ng maipadara ano man na aldaw na turong reklamo sa opisina ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez tanganing maibali ini sa 10 aldaw na House Plenary's Order of Business. Ana plenary man ang igwanin tulong aldaw tanganing maipadara ang reklamo sa House Justice Committee para sa magkakanigong komento.
kumusta man palan ki dating konsyal architect Sani Maestrado kana syudad po nin Iriga asin sa iyang mga pagiriba dyan sa Utawan, San Roque, digdi po sa syudad kan Iriga. Siyempre sa mga amigo-amiga tang mga paratenda dyan po sa Merkado Publiko kan Iriga, si Sheila Lasat, ki Manoid Centillas, tapos ki Mama Jen Vera dyan sa Pest Section, asin man ki Marilo Casiao Barasena, asin classmate Marisa Cornelio Morillo yan sa Met Section. Siyempre sa UNEP High School Batch 87 dyan po sa Barangay Santo Domingo digdi Ciudad Can Iriga ki Regis Bailon asin man ki Rico Revilla, amigo taman na perming busy sa pagsusurat ni numero sa STL si Bert Martinez, saka ki Rimar Ebasco dyan po sa public dyan sa naunang bita ng barangay. Siyempre ki Franz Bardonado Onyedo, ki Ma'am Mini Bagayawa, saka ki Dante Oliva Jr., siyempre ki dating konsyal direktor Dante Oliva. Mustaman ki Konsyal Manolo Xiano Luzon dyan po sa Banuan kan Nabwa. Piglinaw man kan Department of Health na fake ang nagkukuriyat na post sa social media na nagsasabing kontaminado subuot kana Human Immunodeficiency Syndrome virus ana needle na tutudok kan miyembro kan Faculty of Medicine na nagaharong-harong para sa blood sugar test. Sa sarong advisory pigpahayag kan DOH na nasambitan ng claim na pinahimutikan naman kan Philippine National Police asin pigkumpirmar na saro subutin ning scare tactic na mayong factual basis. Katakod kay ni pig-ing kaminarman kan ahensyan publiko na dai i-share ang bakong beripikadong claims na posibleng magkausa nin pagka-alarma. Pig-ing kaminarman ang publiko na maniwala sana sa mga impormasyon gikan sa lehitimong sources and platforms siring ka na health department na pwedeng ma-access sa paagikan sa indang official social media accounts sa sinman website. Hirap. Nagalubo pa ang kaso kan mga flu-like illness as in severe acute respiratory infection sa Cordillera Administrative Region kasabay kan labima na pagbagsak ng temperatura sa naunang bita ng riyon. Basado sa datos na pinaluwas kan Department of Health, nagalubo niyan 156% ang mga kaso kan mga flu-like illness sa nasambitan ng riyon sa kabilugan na 2024 kumpara kan 2023
sa pagtatapos kan 2024, nagpakol na sa 22,144 ang naikurit sa riyon, mantang 8,639 sanaan kabilugan na kaso sa pigsunudan kaining taon, dakulang porsyento kaini ang gikan sa syudad kan Baguio. Ulidigdipig pagirumdom kan DOH sa mga residenten ni bayong pag-iingat, turog na tadagos-dagos na pagkusog kan amihan ngunya na bulan. Sigon sa ahensya, madalas nagdadakol ang mga nagkakaiguan in respiratory disease, sering kan abo asin si ipon, pag o abo asin si ipon, pag malipot ang temperatura o tuyong cold season. Yan na bulan in Enero, enot nang nagpakol sa 12.3 degrees Celsius ang pinakahababang temperatura asin na-experiensyan ini duman sa Banuan kan Santo Tomas, Benguet. Target man ngunyan kan Department of Social Welfare and Development na pahiwason paan walang gutom Kids and Food Bank initiative kini sa pirang mga probinsya digdi sa satuyang nasyon. Sa sarong pag-uurulay baritaan ngunyan na kan nagtalikod na aldaw pag-report na DSWD Undersecretary Edu Punay na plano nindang maglatag nin mas kadakol na food bank sites sa mga lugar kung saan halangkawan na kapagtiusan. Kabali sa mga pigihiling na probinsya, Yuan Leyte, asin Samar sa Visayas, asin Bicol Region sa Luzon, kabali man ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na natukdo na may pinakalangkaw na kasukan kagutuman, malnutrition, asin man pod poverty. Magirumduman na enot ng piglunsaran na sambitan ng programa duman sa Metro Manila, partikularmente na sa Nasdaq Building, FB Harrison, Pasay City kan Disyembre nagtalikod na taon. Ana walang gutom program iyon inisyatibo kan gobyerno sa pribadong sektor na obhetong masimbagan ang involuntary hunger sin mabawasan ang pagsayang kan pagkakan sa nasyon. Naaraman man kan Bureau of Immigration na pangaran na ginamit ni self-confessed asin dating Davao Death Squad Hetman Edgar Mato Bato tanganing makaluwas sa nasyon. Sigon ki Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandubal na sa indang na itukdo na ang modus na ginibo ni Mato Bato ang nasambitan ng mga nakuha nindang impormasyon ang sa indang pigpaabot na sa mga autoridad. Magarumduman kan Enero 5 kan napareport ka na nakaluwas na kan nasyon si Mato Bato makalis ang nagkapirang bulan kay itong pagdawit ki dating Presidente Rodrigo Duterte dapit sa mga paggadaan na pigkaimbeltuhan kay ni. Pinagpaluwas naman sa report na kansarong international na periodiko na nagribay nin pangaran si Mato Bato kung sa pigbugtak man inis sa iyang job description como hardinero. Nasubot tulos na bistukan mga immigration officers kaya marikas na tinutukan ang sa iyang o tinatakan ang sa iyang pasaporte. Pasiring duman sa Dubai ang flight kay ni alagad day na pigbanggit kung sa ini mapasiring pa. Yan lang.
kumusta man dyan sa San Jose, Bao, Camarines Sur, ki Kapitana Nen Ablan, asan man ki Manay Munching Maglapid. Dyan sa Saudi Arabia, sa kuyang pinsan, Kilin Barasena Rambuyong. Asin man ki Wen Salcedo Aguilar. Kumusta man po dyan sa Santa Teresita, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Ki Manay Hilda Rambuyong, asin man ki Manay Pinagunawon. Siyempre ki punong barangay Eduardo de Maywat kan Perpetual Help, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Pig anunsar naman ni US o kan Estados Unidos na sa indang piglangkaw sa 20 milyones na pesos ang reward money sa impormasyon tangani natulos na maarestar si Venezuelan President Nicolas Maduro. Peg sa gibo ang anunsyo sa aldaw na kunsain na nagsumpa sa iyang ikatulong termino si Maduro. Kaparehas man na kantidad ang itataw kan US sa pagkakaarestar kan Interior Minister Diosdado Cabillo mantang iguanin 15 milyones dolyares na reward para sa pagkakaarestar kay Defense Minister Vladimir Padrino. Nagluwas man kan sanction sa United Kingdom sa 15 Mayo ng opisyal kan Venezuela, kabali na ang mga judges at miyembro kan security forces and military officials. Kadakol na mga nasyon kaya nagtutubod na dinaya ni Maduro ang eleksyon kan Hulyo kan nakalis na taon, kaya ininanggana. Tig akusaran man kan US and Venezuela na sinda nagdadaranin mga drogas sinda tangani na rautunan sa laod kan mga Amerikano. Padigdi iwasan subot na maanggot sa trabaho ta mataas an sa imong dugo pero an sahod dai pambira ang sweldo palan dai malangkaw. On 174 billion pesos kan 2021 ang collection decreased na 134 billion pesos in 2024, the Bureau of Immigration said in the Senate Committee on Recent Events hearing chaired by Senator Sherwin Gatchalian. The panel looks at the smuggling and illegal trade of excisable products and the importation of illegal BIPs has led to loss of revenue for the government. Excisable products include alcohol, petroleum, tobacco, and vapor products. Automobiles, non-essential services such as invasive cosmetic procedure and body enhancements. Non-essential goods such as jewelry, sugar, sweets, and beverages, and mineral products. But Gatchalian made it clear that the panel was focused on tobacco products, heated tobacco product, vapor products, cigars, and cigarettes. According to him, tax leakages from illegal cigarettes reached 342 pesos or million pesos in 2024, while leakages from vapor products hit 64 million pesos. Meanwhile, he added that BIR is conducting enforcement activities against illegal cigarettes and vapor products. Last year alone, the Bureau conducted 141 enforcement activities against the illegal beef trade. Okay, good morning Mampalan ki
Engineer Ares Hermoso ang tagapagtaram kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Din man kay District Engineer Leopoldo Barela. Asin sa gabos pong mga empleyado kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Kumusta po kamu dyan? Nagtutubod man sa House Deputy Majority Leaders and Tingog Partalas Representative Jod Asadre na mulat at paid up na ang mga Pilipino sa mga karahasan, paggadan, aligasyon, pag-abuso sa puder asin pagkwestiyon ang paggastos kan pundo na pinagdadawit ang pamilya Duterte. Inian ko na pagbabasayan ang mga resulta kan nakaagi na service kung sain 41% kan mga Pilipino ang pabor na ma-impeach si Vice President Sara Duterte na dagos-dagos ang pagdausdos kan trust rating kan 2024 apera pa sa 69 o 61% na sanakan mga Pilipino ang gustong idagos ang Quad Committee ang mga investigasyon laban sa mga patayang nailista sa panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte o ininggaradanan. Pinamati man kan mga ini sigon ka Sedre na nagdadakol ang mga Pilipinong dismayado o day uyon sa estilo kan politika kan pamilya Duterte. Sa survey kan social weather stations kan nagtalikod na Disyembre 12 hasta 18 kan nagtalikod man na taon na pagaraman na 41% kan mga Pilipino ang suportado ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, 35% ang kontra, as in 19% ang undecided. Nagaatubang sa tulong impeachment complaint si Vice President Sara dapit man sa day kay ni maipaliwanag na paggastos sa 612.5 milyones na pesos sa confidential funds kan Office of the Vice President, Sinman Department of Education kan taon 2022 Sinman 2023. Bago pa plancharan ang impeachment tagos-tagos naman ang pag dausdus kan trust rating o pagbagsak ni Vice President Sara kan 2024 na nagkapirang taon bago matapos ang taon. Yun, pinalala pa ka na pagbubulgar niya sa sarong online interview na nagkontrata na siya ng tawong magadan kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Marcos, and Man House Speaker Martin Romualdez sakaling may gumadan sa Sainda. Mientras na sa Pulse Asia Survey ka nagtalikod na Disyembre, sa 61% kan mga Pilipino ang pabor ni pagpadagos kan Quad Committee kan kamaran pag-iimbestigar kay ini sa pag-sulpot sa nasyon kan Philippine Offshore Gaming Operator asin saro sa extrajudicial killings sa kasagsagan man kan drug war ni dating Presidente Duterte. Sa pag-tubang kan dating Presidente sa Quad Committee hearing kan nagtalikod na Oktubre, pinag-amin niya mismo na totoong may death squad ini duman sa Davao City na totoong may reward para sa iya ang mga nakakagadanin drug suspects, as in pinaghamon man kan Department of Justice na kasuhan siya, pinaghamon man niya dahilan sa haloy na subot siyang nagpapagadanin tao. Either we stand by the wayside and allow this type of politics to continue, or we take a firm stand to hold the Dutertes accountable, sabi pa ni Asedre. People are fed up, tired of the same old Duterte-style politics, culture of impunity, bullying, tactics, and decisions that prioritize power over public service. The choice is ours. Our silence enables impunity, but our courage can spark change. Yan problema sa satuya pag mga poderoso. Kumbaga, pasil sa nang magtaram.
malain pero dahil man kaya na disiplinahon kan kongreso. Pero maagi pa man yan sa proseso. Nag-amin na nga si dating Presidente Rodrigo Duterte na nagpapagadan talaga siya ng tao. Ano napot dyan? Paano patutunayan kan Quad Committee? Baga, minsan iba na napod kan Quad Committee. Ni man yung tuwad-tuwad committee ini. Sa kumbaga mayo man sindang ngipon direkta na nga nin pigsasabi kan dating presidente kan sa tuyang nasyon Rodrigo Duterte na nagpapagadan talaga siya ng tao pero an makasuhan medyo halawig pa pong proseso yan sa dawa ayaunan mga ebidensya kung ano ay pag nasa puder bistadong tao digdi po sa tuyang nasyon abang sakit na patunayan na iyan guilty. Tamang palan dyan po sa Bukid San Fernando, Camarines Sur ki Margie Simata Ramos sinman ki Jen Mortega dyan po sa Banuan kana Bula, Camarines Sur. Siyempre sa kuyang mga pinsan dyan sa Banuan kan Pili ki Madam Sandra Baracena del Socorro kasa sa iyang esposo empleyado kan munisipyo kan Banuan in Pili. Kuyang mga pinsan dyan po sa Ayugan, Ocampo, Camarines Sur, Kimayo Delito Baracena, and sa indang bilog na pamilya. Na pagbabasihan ang mga resulta kan nakaagi na service kung saan 41% kan mga Pilipino ang pabor na ma-impeach Vice President Sara Duterte na dagos-dagosan pagdaos-dos kan trust rating o pagbagsak pero pa sa 61% kan mga Pilipino ang gustong idagos kan Quad Committee kan Kamara ang mga investigasyon kay ni laban sa mga garadanan sa administrasyon ni dating Presidente Duterte. Pinagpapamati na nagdadakulan mga daiuyon sa estilo kan politika kan pamilya Duterte. Tutubod man sa asedre na pid-up nan mga Pilipino. Pag-arog kay ning bagay ay inda. Sabi padigdi, the people are fed up. They are tired of the same old Duterte style politics, culture of impunity, bullying, tactics and decisions that prioritize power over public service. Obserbasyon ni Tingog Party List Representative John Asedre o Jod Asedre. Sa pag-aadal man na pinagsagibo kan state think tank kan Pilipinas sa Philippine Institute for Development Studies kayang abuton kan Pilipinas ang upper middle income status kung kaya kaining i-sustain ang growth momentum kaini. Afera digdi kay puan man ang masimbagan ang key targets sa paagi kan strategic investments, policy reforms, and man sarong favorable economic environment. Ana forecast kan PIDS iyo ang 6.1% year-on-year na gross domestic product growth para sa 2025. Kini ang suportado subuot kan pagpapagian kan inflation as in man policy rates na magpapakarhay sa consumption as in investment. Pahiwason man ang naglalangkaw na household consumption ang nasambit ng GDP growth tabang man kan improve employment, steady remittance and flows as in man election spending
Igon sa pag-aadal kan PIDS na pinagtituluhan Macroeconomic Prospects of the Philippines in 2024 up to 2025 toward upper middle income status. Para po kitang 31 minutos, makalampas na alas 9 din pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan sa Banuan ka na buhi ki Sailin Ligasyon, asin man ki Ma'am Norien Natsori Kisabal, asin ki Dr. Renzo Nato dyan po sa Barangay Santa Clara sa Banuan kan Potnay. At least mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit ba siya? Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit ba siya? Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose
Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguana kitang 38 minutos. Makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Yan pala sa Banwan Canbaaw. Sabi ni dating Vice Mayor Norman Badjola, ano nga ang gustong sabihin kan Borik Butikan? Kung ano-ano na sa nabagaan mga pig papa kunyan kaining gustong maraman kan publiko ni dating Vice Mayor Norman Badjola nga tataramo na kumbaga mga words sa English na kung ano ang gustong sabihin, ano ang meaning. Ang Borik Butikan kaya itong mga kumbaga mang iba-ibang kulor yan. Kung sa politiko man kadakol na sanga garo balingbing sa usong-usong ang bagangon yan ang mga balingbing bako sa nang Borik Butikan. Darong kolor sana ang balingbing kaya lang kumbaga kadakol kaya na giringgitingan. Giringgiting ang balingbing. Maray kon iba ta saro sanaan bilog bagay na patihaba. Nakangon yan na maobserbaran po nindoan na panahon talagang grabe na ang pagbabago. Pag
Igwanin memorandum mayong klase ang mga eskwela. Ayaw ka dyan mahiling na nagbabaray basay sa gilid kan tinampo na nagkakawat ba kung araw kan mga panahon. Ngunyan, pag sinuspindan klase, ang mga aki ngunyan, puro yan nasa harong, nagpaparadudulog sa naman in cellphone. Ka mga busy, kapabor na mayong klase, sige sanan kawat. Yan po ang kamugtakan ngunyan kan mga kaakian dahilan sa sobrang high-tech. Kaya advanced technology naraot man lugod ang kamada. Sa imbis na sa mga aki dahil magpara karawat nin cellphone, sige na sanaan duduldog ka na cellphone. Asin dahil na nagtatabang duman sa mga magurang kan mga gibos sa harong. Kaya ang mga magurang man ngunyan perming high blood. Ay ano nang yung mga aki ni kan panahon nga kami bako man arog kay ni. Dahil nga kami kumbaga dahil sunod sa sugo kan magurang ay lalapnitan. Pero ngunyan kaya bawal nang maglapnit sa aki. Yan po ang problema niya to. Tugang igwapo kita ngunya na mga kaulay na sarong senior citizen. 80 anyos. 80 anyos po na edad, may ipapaabot po siyang pangapudan. Madam, good morning po. Ano po ang sa imong pangaran? Inisita Andales. Taga-saing ka po? Dati buhi, nakapag-agom akong taga-Iriga. Naagom ka po nin taga-Iriga. San Jose. Po. Sa Highway 1 National Road, San Jose, Iriga City. Ano po ang sa imong pangapudan? So, pitaka ko, kulay itim, 2 sipir sa harapan. Naiwanan ko duman sa laog ng jeep. Sa jeep na papuntang buhi. Nakikimayrak ako sa imo, misis. Mayra kay ka kanaka mang importante atong daw ibalik mo kanaka so ngami na ID. Susintabo ka ni mo na. 2 milyon ibibigay ko siya bukal sa puso ko. Ibalik mo lang sa mga supitakang item at ngami na ID mga importante ato kanaka. Mga retrato niya mga pamangkin ko na sa abroad. Siyempre nasasapog ako kanata. Nawara ko, naiwanan ko, siguro, isimuman na 80 anyos na ako. Baski pa ako na malilingaw na. Ano po ini nawara mo duman sa... Mismo sa jeep, kaabay niya. Kasi napagbintangan ko pa nga itong dispatcher na doon sa tabi niya. Pinag-CCTV, mababuot yung pulis ng Iriga, itinabangan ako punta sa CCTV, nakita, uda sa to, sa tulong gabi, ni para pangaji ako, nagsusula akong kandila, kay Ama Santo Cristo, na ipalinaw, kinsari ko na rumurumang ko, kaabay pala ko, tuon niyang kamot, nawata ko sa to, so pitakat na magibakalin akong itlog na po, so itlog na pogo, nasa bintana, tadi pa ako nag-almusal, gusto kong bumili ng itlog, kaya nabuksan ko sa bag ko, naiwanan ko sa tabi niya yung pitaka ba,
nung magbukas na ako, uda na sa pitaka. Kaya ako nagbaba sa dispatcher. Akala ko, pagbayad ko, dumang ko na naiwanan. Sorry, dispatcher, napagbintangan kita. Pero siguro naman intindihan mo na, matanda na ako. Kaso rin po ini nangyari. Kupit sa 9. Sa 9 pa. Sagkod ko niyan, mayo pa pong naibibeltas sa imo. Piulat ko. Citizen ka, alam ko, may pamilya ka. Nakikimera ka ko sa Bistado imo. mo po pala nitong Hindi kataid ko mo. bisto, Dahil po. kasi hindi ko nakita ang mukha. Oo. Pero babae. Babae, mataba, kaunti. Mataba-taba ng kaunti sa Tagabuhi akin. man po. Tagabuhi. Ang papunta, yung jeep, tagabuhi, papuntang buhi, hindi ko isi kung saan nagbaba. Basta lumunag, nakaabay ko siya, papuntang buhi, ta ako, may punta man sa magbakala kong tilapia, isdang tilapia. Kaso wala na yung pera, kaya hindi na ako nagbili. Inintay ko na, na ibalik mo sa akin dahil may mga address ako. May postal ID ako sa iyo doon sa bag na yun. Alam mo ang address. Kung nasusupog ka magsauli sa ko, okay lang. Kunin mo na yung pera, ibigay mo sa pare ng buhi. Kung ako na lang pupunta dun sa pare dahil ang pare hindi chismoso. Ibibigay Oo. Kaso malayo kung sa PNP pa mag-iriga pa ya. Doon na lang sa buhay sa pare dahil nag-eskwela rin ako sa Bridget. Kaya alam ko, marami akong kilala sa buhay. Pakiusap, Mrs. Pag hindi may magsisindi ng kandila, makakarma ka, I'm sure. Makakarma ka kasi importante yung mga ID. Mga ID importante. Dawa palang dahil na maibalik po sa Dahil kwarta. nasa ako ng personal, pare ng Mrs. Salamat po. Ano po nga nito? Mrs. Andalis? Inisita. Inisita. R. Andalis. Ano po ang R? Revistual. Inisita Revistual Andalis kan Banwaanin Buhi. San Jose, Eriga. Dati ako sa buhay, ang bahay ko, nakapag-asawa lang ako ng taga-Eriga. Opo. Salamat po, Mrs. Kumbaga, sana maibalik sa imo itong mga importante ID. Mga importanteng Kayo gamit, senior citizen lalo po. na itong mga ID na kaipuhan ta talagang marhayan. Siyempre, Pipensyon na ako masakit na kung dahil ka na makakobra kan pensyon. Siyempre, may panibago. mapa-apidabit na kayan. Masakit yan. Mas lalong magastos. Apidabit ablos. Tapos, grabe pa po sa imong Perwisyo, abuton. matanda na ako. Opo. Kaya sa'yo na pera. Oo. Kaya kung isa man po nakakuha kan mga importanteng gamit, lalong-lalo na po itong mga ID ni Madam Inisita Rebestual Andalis ka na Barangay San Jose, Digdi Ciudad kan Iriga, Tabi ng Seron Furniture. Opo. Paki-turnover na lang po dyan sa sa pari ng buhi. Padi ka na buhi o kaya digdi sa Iriga City PNP o duman Yan. sa PNP buhi. Kakilala mo ako dyan. Maaraman niya kung naibulta na sa iyang mga importanteng ID. Salamat po, Madam, sa pagtitiwala sa Samuya. Kasi hindi mo na agad ako nagreklamo kasi iniintay ko yung kusang loob niya ibalik sa akin. Oo. Salamat po, Madam.
digdi po sa siyudad ka na Iriga na nagpaabot ka na sa iyang pangapudan duman sa kun isay mampuan nakakuha na kataid niya sa jeep pasiring sa Banuan ka na buhi ka na petsa 9 ngunya na bulan paki turnover man po kan mga importanteng gamit lalong-lalo na itong mga ID sa diyan sa parokya ka na St. Francis of Assisi sa Banuan po ka na buhi sa Padi o kaya sa PNP buhi o digdi sa PNP Iriga kung sa inaharani na pwede nindong i-turnover ito pong mga ID importanteng gamit ni Mrs. Inisita Rebestual Andales kana Barangay San Jose digdi po sa Siyudad kan Iriga. Kumbaga dahil nakamagduwa-duwa ta herakman ki Madam. Maski paano makunyan man yan sa iyang isip nakaka-stress po ang arog kayan mawaraan ka na mga importanteng gamit sa imong buhay kumbaga relax lang madam tuman sa imong mga aki sana maintindihan man na sa imong sitwasyon kaday mo man tinutuyo ang arog kaya na bagay kumbaga nawara normal man lang yan sa tao kung minsan pinapanlingaw kita may mga bagay na dahil taman kaputan panahon dahil na muna po magpara ka-stress kaya baka may mahiwas man na puso itong nakakuha maibabalik man ito sa imo kumbagaan kagurangnan baka pasabngan manin malinaw na pag-iisip itong nakakuha kan sa imong mga ID and mga importanteng bagay po kaya sa tuyang buhay minsan talagang dahil taman yan malilingawan na hanap-hanapon ta mga ID lalong-lalo na kung may ATM pa ay talagang bako yan pong basta-basta opo sige na po madam salamat po ang bahay nyo? Furniture, mayroon dyan nakalagay boarding house. Dumiretso ka. Ang negosyo ko boarding house. Opo. Oo. Sana po ma-recover ninyo yung mga ID. Opo. Nagtiripon mana na mga miyembros kan Iglesia ni Cristo sa indang National Rally for Peace duman sa Quirino Grandstand ngunya na pagkaldaw sinambit ng rally iyo pinag-expect na milyones na mga miyembros kan Iglesia ni Cristo an mabali di sa indang Rally for Peace, National Rally for Peace.
talagang ngunyan medyo magulo ang dalagan kan politika digdi po sa tuyang nasyon, kaya pati ang mga religious sector nagpapangadji, nagrarally, prayer rally tangani magkaigwanin katuninungan ang nasyon Pilipinas. Kumbaga, grabe po ang diringkilan sa politika digdi sa tuyang nasyon, lalong-lalo na sa tuyang mismong mga namamayo, kumbaga pinaka-leader. Narog kan sa tuyang presidente, kay Presidente Bongbong Marcos Jr. asin man kay Vice President Sara Duterte, na sana magkaigwa po nin katuninungan ang sa tuyang nasyon na magpara iriwal dahilan sana sa politika na napiktado siyempre ang sa tuyang mga kababayan na mga nagtitios. Maray sinda kayan tamayaman paano man sa mga tios napigpaparapot na yan sana kan ibang mga politiko digdi sa tuyang nasyon. Hoy, good morning man ki board member Donan Onyate kan Banwanin Nabo asin man ki board member Shay Pahardo Nobles ki attorney. Kumusta man ki Mayor Rela Coste. Kunyan po madam, pakisurat na lang ta oro-otrohon mian sa imong pangapudan ang aning sagkod na dai pa na re-recover itong pakisurat na lang kan sa imong pangapudan ta salamat po. Sarong naagnas man na bangkayan na ko akan mga residente ngunya na pagkagaduman sa baybayon ka na Palumbanes Island, Karamuan, Catanduanes. Nasambit ng bangkay iyon may tato na bordeyos sa hawak. Magirumduman duwa sa mga nawawarang parasira. Hali sa Tabaco City asin Pandan, Catanduanes, pinag-aasahan na magsasagibon in autopsy sa pagkakabistukan na mga bangkay. PNP Naga kay Bahan Manan Pollution and Waste Management Division Anti-Smoke Belching Unit Naga sa gibo ni na one-time big-time operation sa boundary kan Naga Pili, Barangay del Rosario, Naga City. Sampulong violators kan No Waste Pollution Ordinance na sa indang pinag-isyuhan kan citation ticket dahilan man sa pagbalga kan naunang bita ng ordinansa. Tapos ining Tatak Bicolano, Tatak Uragon, standing ovation ang naging performance ni Camille Collado kan si Pukot Camarinesur bilang resbacker sa tawag ng tanghalan. Nasungkit ni Camille ang kapangganaan sa pagkakataon na nagdago sa Grand Finals kan School Showdown edition kan nasambit ng pa-contest. Kaya congratulations sa imo Camille. Ano ay nabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon si Glinda Biares, Sinman Raquel Caceres. Sa lado technical si Chabe na obra, sa information si Ricky Sagayap.
Sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa inyong daing sawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena.